Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1,000,000 Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Eddie? Papa, maganda ka dito. Iha. Sir, in-house na kami dito ni Eddie. Kaya na tararamidan niyo. Ala, ada magsapsapul kang ka, nagita sa nga ilim. Sige pa. Saan yung ituloy pa tinaramid niyo sa pag-arumbeng? Sige, rumor kan. Kasangwan nito sa nga ilim, iho. Uwan pa. Sige pa. Si kamit kami. Istorbo na yun nga. Lakay. Sige, hawalin ni Papa. Isang itulitan. No. Diyo kaya natin. Nakalukloko ka. Muna akong narumwar. Ditakan. Anali. Orayin na. Anali. Kasto'y gaya manunemi ti kinalaka kinaalis to ti sulisog. Porcher kalit sakpay laing iti korsok nga elementary education manunemi. Idinto tani Eddie kata nagraduaran iti korso nga civil engineering ket kairuruar na lang ti board. Nga dahil tiga po na manunemi nga da kami kini Nelia a best friend ko iti balayda. Tapno matenda rin pa nag-blowout na. Inayos na kadin manong name dito oneg. Kadni, niya tinaramid na, inarakop na. Inagkan na di kiti lips ko, manong name kit mayatak mat. Sana kat insaliksik ti. Nakulap na iti barukong ko manong name kit. Dandanin. Baglakid din tadani papang na. The historic na ito kininelia manunemi ket kuna na kaniyak nga liklikak ti posible nga panagwaywayas mi. Gabota asideg kanu kaniyak ti sulisog man. Ti kasinsin natin ang itulod kada kami mo nang itulod na manunemi ni Nelia kalpasan na itulod na kmet dito'y balay. Ket itiya panagturog ko manunemi arapa apek. Ti kasya nga napasama. Poin manong nemi idilaing nga kasya nga napaot iti panangarakop panagin narakop ken panagin nagekmi kini Eddie. Karara pa apek nakaas-asidagayam kanyak ti sulisog ko na. Ket nasken nga talaga nga liklikak ti posible nga kaadda iti panakayanod mi kini Eddie ti sulisog. Kinumusta nak datatang kaninanang manunemi iti napanan mi, dirabi. Egit kumusta mat? Yung nubi mga engineer. Okay lang tang. Okay lang. Oray no umad lang ti madingan na pasama kinirabi anak. Awan tang. Dandani lang. Hindi sa kayo musta nga dandani. Tang. Naitadlaing kanyak na jay. Nga guntaway tapno amok nga liklikan ti amin. No, saan na kami nga inatipa ti ama ni Eddie. Baka no talaga nga sana kumaitan nga virgin. Po. Alalala. Nasayat mo na napasamak na kasi jay tapno amom ti liklikam. Anak, di ka pa nagraduar ka pa. Kita nagbaling ka pa nga nananay nga maestra. Uray no plano kayo ton ti amin no. Maisakan ton nga maestra. Ngayon, uray no, maisakan ton nga maestra. Laglagi pa. Saan mo pa lagi papa iti bagim. Nusan ka pa nga nagkasar. Wentang, akong pagdanagan nyo. Deta talaga tinayimulat ipanunod ko. Kayat ko, may sakto nga virgin, nga ikasar ti lalaki. No asin numan deta nga lalaki. Nagturpusak, manunemi, nairwar ko ti board ko, nagpadpada kami kini Nelia, manunemi, ayun ka, nababayan ti tulong, di kakapsat ko, kita, nakastreka. Nga dagos, nga nagbaling, nga nang regular, nga nang isuro, iti elementarya. Kastamat iti gayem ko nga ni Nelia, manunemi, iso na lang ta, nasulsul,
tinaka-edistido man na. Okay lang kung nanamit agsipod ta tinasken kita adan pangisuruhan mi agpadpada. Adan digidikon daway manong naming nga saan ko mauri ti tawag ni Eddie. Siya tito mo tawag. Kumusta ka ni Engineer? Kasi yung busy. Malaksid nga agsusweldo wa kada pwede kita kon kontrata kontraktor ha. Do siguro urnong mo itan. Adan, mabalin na tag-asawa. No kayat mo maplanuan tan. Sige, nisot ko na. Dahil ko tinagtulagan tayo diket. Basta ada trabaho kon, kahit mabalintan tayo plano. O na, anat available nga time mo. Rabi no Sabado. Yeah? A dinner date. Kaya pagtulagan danton ti kalaysata. Sige, orayin ka. Di sumat lang iso, nga lugar. Awen, sadyay. Orayin na to. Okay. Manong name tinawagak ni Nelia kadimbagak ngagkita kami. Iti boyfriend ko. Iti day tangal daw. Oy friend, data mo matagkuyog. Sagbing ag-date kayo. Iti engineer nga boyfriend mo. Sa mo paparenta. Kit, intag shopping. Iti mall. Sige, nus ko na. Intag shopping. Kinunakmet manong. Orita, inton rabi pa lang ti date me. Iti boyfriend ko. Nakunak tinakim ko manong. Nag-date kam nga rod, manong name ay nag-date. Nagkuyog kam nga rod, nga best friend, manong name kat napang kami ti mall. Kat dito ay manong name nag-shopping kami. Naging nga nakigtutak. Iti pagunyan nakninilya. Sana intudo. Ni, adagayam dito met ni Eddie nga adak akbayan ng babae. Manong nemi, akbayan ng babae. Manong nemi, nakariknak iti na isang sangayan nga sakit. Kasto'y kayam na ko nagtinakam ko. Kasto'y kayam. Pinagkalma naglaing tigayem ko manong naming imbaga na ngagtanang aglaing. Sana ag-iskandalo. Kaya't na idin manong naming pumanaw kami ni tinay nga lugar ngayon imbaga kengkuana. Kaya't kumakasarita mismo ni Eddie timang lukluko. Iman niya taramidam. Basta. Kaya't ko. Mismo. Kahit pagpilipilyam kasi yan. Sino ka na kayo? Ti ayayatan na? Han. Basta mas dagtaking kuwan. Humikan. Masadag kami nga rod manong name timang lukluko nga nubyo. Inelia, tinang paguni kang kuwan na manong name kahit idito maliyaw nakiktutisona. Ha? Ay, engineer. Dinakam ka di yam mo, kada takaduam? Kinunana. Kinunan ni Nelia manunimi. Sige. Melba ni Nelia. Ti best friend ni Annalie. Ken ni Annalie. Ti ex ko. Papagayam tingkay nangigan ket sumagmanulay nga paset ti pagkasaritaan ni Annalie Tilawag City. Dito iti may ikaupat nga lagip tinapalabas nga intay ibasa. Intay padayawan nga ibasa. Uno, napadayawan nga naibasa. Iti programa ito yung lagip tinapalabas. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kay ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Papagayam. Kaya nakastamutin siyempre
ti programa tinga lagi tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Okay, ngayon kay pakangigan 12:30 kung kada iti alas 2. Inaktumat la i-share dito yung programa tinga lagi tinapalabas iti page ni Paring Ray Ray Fiesta Sentenciador Award page iti Facebook. Ano saan nyo pa yung napalo? Palo kayo. I-share nyo dito yung program. Dito yung mandama itang live nga video tayo. Sa iyo i-like papagayam. Kahit no may upload dun dito yung video. Iti page o YouTube channel ni Paring Ray. Paki-share. Paki-subscribe. Ken siyempre nag-subscribe kayo. Iti YouTube channel ni Paring Ray. No saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Okay? Dati pakasalitan ni Annalie kat iso ti maikapat nga lagip ti napalabas nga ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week. Iti bulan ti Oktubre, idagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Pagambakan nyo kadag iti kakadakkel nga premyo kahit kung ipalagip. Naroon na kadag iti grand finalist na yun. At then siyam nga grand finalist tayo duwapay itang October ken into November pamagayam. Dagiti premyo grand winner umawat iti 50,000 pesos, imagine. As tawatan iti second o first runner up umawat iti 30,000 pesos, second runner up 20,000 pesos, ken third runner up 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Agkakadakkel papagayam. Imagine. Awisin kayo kung mga agsurat napilapan namin na yun. Awarin ti bakante. Anyway, mabalin nyo matagsurat na tayo kamakamaan. Agsurat kayo nga may schedule para iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Gabot adan to pay may ka-23, 24, 25, may ka-upat nga tawen para ito dito yung search papagayan. Nagtatakal niya. O okay, baka dawan manayuan to peti premium next year, palubos niya po. Agbuy-buy ka na tayo ni Wilson Gawiran, dito Las Vegas, Nevada. Aduana ni Maida Gawiran and family. Sawatan kin Maida May Gawiran. Ni Norelin Perdido Tamalay, kaduana adda dita baray ni Sona at tapay ni Erlinda Pante Rosete dita California. Ni J. Anthony Gawiran, adda dito'y Nemer Studio. Bibuya daya. Kaya inte man ituloy nga rin iti mga acknowledge, kadag iti kang kanayon nga aglalike, agsubsubaybay, iti programa tayo. Papagaya maya. Intay kablawan nida. Ni Aurelio, Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Akang kanayon nga agbibuya kit agisishare. Kada ito'y video tayo. Hindi tayo madanon sa giant. Nastawaten kada kita dumapay. Akang kanayon nga agbibuya. Yeah. Charararan, taran. Ni Ellen Cadiz iti Kauai, Hawaii. Ni Gilbert Pascua iti Los Angeles, California. Stawatan kini Lynn Alvarez iti Singapore. Ni Norelin Perdido Tamala iti Bahrain. Ni Fernalyn Antonio iti Lawag City. Erlinda Estabilio iti Hawaii. Ni Erlinda Panterosete iti sa California. Josephine Stango Tina Paharit iti Canada. Ni Flory Menor iti Eva Beach, Hawaii. Harrison Kabugaw iti Nueva Ecija. Ni Maria Teresa Quejado ken ni Chester Baldubi iti Badok, Ilocos Norte. At dabay ni Gloria Batoon iti Honolulu, Hawaii. Marilyn Tamayo iti Sulsuna. Ni Bobby Palada ni Flor de Lisa Adchien iti Saudi Arabia. Gramamaten ken ni Binting ni Saturnino Caberto iti Narbacan, Ilocos Sur. Thank you kada kayo. Iti panagbuya yo. Padaanan dak, madamdama. Iti Dear Manong Nemi nga page. Ken padaanan nyo tilagip palabas. Ken padaanan dak pa iti IKL, iti Kalman Laing. Salamat. Thank you for watching.